¿Me quito? El Dani no siempre se gana también. Pues sí. Vas. Uy, no, ¿Qué, güey? no me deja. Voy a intentar aprender así. Es que es como si no pasara gasolina, güey. La bujía. No, pero sí está dando. Venga, venga, venga. Ah, no mames. No, es más fácil, lo que te decía es más fácil pasarla, güey. Espérame, espérame, espérame. Te ayudo, güey. Ah, perro. Bueno, yo no soy tan pro como ustedes. Ay, güey. Está más bajita, más enfrente, güey. ¿Cómo la pasan? A ver si no se acaba de romper tu pata, güey. Ah. ¿Qué?